Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Sabado 12 mabilang iti bulan ti Nobyembre 2022. Mani po po ti ENR Online. May danong ka na kayo. Ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati po di bagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo ti Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy dasarmi man na po di damag nga pakaseknan tay amin nga sangapada para di may nga oras sa panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Enta ito pagsasaritaan gigiyim keng kamsat dati panagtimeken ni suspended Bucor Chief Gerald Bantag. Sekna na po iti pan naka ireklamo na nga iso ti mastermind iti pan nakapapatay ni Percy Lapid gagayim keng kabsat. At dati kita banat na po especially ti biyang ni DILG Justice Secretary Crispin Remulla. And at the same time dati mensahe na ni Presidente Bongbong Marcos no agpaiso dagiti may dandanon nga report iti biyang ti presidente gagayem ken kamsat ya. Iti sabali abangir nupay bimmaban apo ti kaso ti COVID-19 iti pagilyan tay nga Pilipinas ti Department of Health agpalpalagip pay laeng gagayem ken kamsat sekna na po ti panakayuswat diri Christmas parties reunions ken sabsabali pay nga panagtitipon nga mabalin kano nga daytoy ket na high risk, delikado para iti COVID-19 transmission agagayem ken kabsat. Sabagay nataon na po nga adda tayo na po iti kastoy nga bulan gagayem. Iti sabali pa nga damag nasyonal ni Presidente Bongbong Marcos pagan-an na denda po iti biyang ti panagutang gagayem ken kabsat. Nayon nga sweldo nakiddaw nga may prioridad. Iri sabali nga bangir, padaanan nyo po dito exclusive interview tayo ken ni Ruby Santa Monica nga adday di South Korea gagayem ken kabsat. Amuyo kadi na estudyar dati pada tayo nga taga Ilocos Norte from Marcos Ilocos Norte gagayem ken kabsat ti talentuna or laing na apo iti panagaramid iti tinapay so that dito ita na po ti maysa kadagitay wenno kang runaan nga sideline na wenno nayon nga pagkakitaan na apo ijay South Korea. No kasano nga na-estudyar ni Ruby detoy nga aramid gagayem kakabsat padaanan nyo apo. Tadi ito itampok tayo iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, idi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag iti patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di iti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kadiri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, dyan na pala sa po, 8 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 12. Thank you very much po, ti TMT Construction Company, nga masarakan di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan ka ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Kastapay nga agyaman tayo ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipo na po iti Waipahu, Hawaii. Kastameten ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga, manipo iti Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan ti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawag Street, Lawag City. Babayan na po ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. No, anda di kita ketyo nga ipatulod po kaniti kakabagyan, kapamilyayo, Gagayemyo di Metro Manila, Baguio City, Cagayan ken Isabela. Mabalin nyo po nga mapanipan di kita iti mismo nga Pugad Lawin North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much kani Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kondolensa po iti Agtarap family. And happy birthday kani Abri Mia Gawiran Dawang. Manipo na po iti Honolulu, Hawaii, coming from your mommy, Elis Tamayo. Happy watching, Daisy Ventura, Ruenalyn Francisco, ni Elmer Gimod, Apo Kagawad, ken Eloisa Guerrero, manipo di New Zealand. Okay, ididete kung daway, kain naman tayo live and exclusive
ni Ruby Santa Monica. Ruby Ballesteros Santa Monica, taga Marcos Ilocos Norte. I think isuna taga Lydia, Barangay Lydia, Marcos Ilocos Norte. Ngamadda iji South Korea. Yeah? So, minaster ni Ruby, di talent na gagiyim ken kabsa at iti pa nag-bake kadagitay bakery products. Parang yung mga ano natin dito, pandesal, we have ensaymada, kada hopya, kada sa balipay. So that iji South Korea, dahil iti may sa kadagitay pamastrekan ni Ruby. Okay? Ruby, naimbag nga oras mo. Anat oras yun dan? 1 o'clock, pasado alaunan na dito South Korea, Ruby. Yes, sir. 1 o'clock, sir. Okay. So, Saturday, deti ti base ka dito pinakisar sa rita king ka, deti ti gundaway or aldaw mo para ka deti trabahom nga panagaramid ka rin nagduduma nga bakery products or tinapay. 1, sir. Okay. So, kasano nga na estudyar mo? Deti nga, aramid, when trabaho, Ruby? Hindi nga ni DJ balasan ko sir nga DJ Hong Kong nagipoposte dahil pandesal. Idatan dinawat ko ti recipe king ko na into damit kanyak sir tapos idi kuan itugtugot ko jay church no garami dak kay parparaman ko lang kadakwada sir. Nga midi kuan insarden ko kunada biro damoton sir ti pandesal. Okay. Kunada ilakom kunada iso dati tinang rogyak sir nga naggaramit ti pandesal nga ilalakot kay church iti every Sunday. Sunday. So Saturday agbake kan for Sunday. Bon sir. Okay. Kasanot pa nang dividir mo DJ oras mo ket ana ka diti trabahom gayam dita Ruby. Babysitter ak sir itoy. Okay. So, okay. Sabado, sir, awang amin ti work ko hanggang Friday lang kadakwada, sir. Tapos sa gawin mo ti balay, tay stay in kadakwada, sir. So, Friday, okay, so Saturday and Sunday off mo, bali 2 yes, days. Sir. Okay. Yes, sir. So parang nataon nga during Saturday, kasla kung may tatangal daw, ada ka dito balayo, may prepare mo, di kita aramidem. Sir, isobra ano pati ti bigat. Isobra at lagi prepare akong sir tapos agluto akti malam. Malim. Di ka the following morning, Sunday, mapangga church, imet mo, di kita nga tinapay. Sir. Okay. Okay, yung DJ especially pandesal, so di kita imet laeng Pinoy, iti gumatgatang kada kita nga lakom. Sir, Pinoy mo lang sir, iti namin church mi sir, Korean Church, International. Para manak isuda, magustuhan damat, kasla kumakin ni Amok, sakbay nga pimanawak, idi kay Kalman, pinagbake na ti hopya kin morning roll. Nung pinaikan na lang ti black olives. Okay. Yan yung sana yung yung damagek. DJ formula especially pandesal. Yung pandesal talaga well known dito, pandesal. Yung timpla or formula ni pandesal same kadeti dito when adda digiti gaput adda ka dito sa South Korea, adda digiti sa bali nga ingrediente when inlaok mo tapno yadaptar dita Korea dita nga produkto. Sir, isumo lang sir, Philippine product, Philippine recipe. Okay. So aside kada kita Pinoy kunam or even Koreans, mangmanganda kada kita. Amuda da kita or sika mismo tinang-introduce kada kita nga klase ti bakery products or tinapay. Sir, kasla ko man DJ Abay Jabalay da Amok sir. Nabayag da nga 11 years dadta Korea. Ay dita Pilipinas ta nagbasaan da gidyan nak na. Idi nagarami dak intag ni Amok DJ Hupia, amud anagan na sir. Hupia. Kunada kas tapos iso magustuhan da sir. Okay. So meaning to say, welcome digiti bakery products tayo dito or tinapay tayo dito, iti panlasa digiti Koreano. Sir, digiti umay dita Pilipinas sir.
Okay. Okay, so mano nga oras or kasanot ka adugayam ti bibik mo for every Sunday, Ruby? Gatang mga 8 kilos. 8 kilos nga arena, sir. 8 kilos nga arena. Ayun, Yeah, ayun. yeah. So, mano nga klase ti tinapay, ti aramidem for every Sunday, mga may panijay church? No, talo lang ang klase, sir, ngam sa basabalya mo. Talo, okay. Yung pandesal ba, regular talaga, parang dito na every morning may pandesal, kada kita bakery? Ti magustuhan daw, sir, nga your order kanya kang ko hopia. Hopia. Di ba we have a lot of hopia, may hopiang munggo, hopiang baboy, Ube. Ano? Tatlo lang ang klase, sir, aramida, hopiang baboy, hopiang munggo, at saka hopiang ube. Ube, yung ube. Okay. Yung hopya kasi, orisak favorite ko ti hopya, hindi ubingak. Ngim urit at laing, medyo sobra yung tamis. Yung hopya, aside ka DJ, DJ uneg na, yung DJ balat na, DJ yung parang crunchy siya, crunchy. Paano yung technique doon? Kasano ti technique DJ, Ruby? Dua ngamin ti dona data, sir. Dua ti dona. Tapos yung first do, ikabel ko pala jay freezer ti 30 minutes. Tapos after nga 30 minutes, ikabel ko mo jay second do. Tapos ikabel ko man jay refon ti for 1 hour. Okay. Yan yung hopya. One, sir. Okay. Ano yung 'di ba sa iti bakery, may sa kadigiti karigata na parte na yung pagmasa, iti arena. So anong gamit mo? Is it manual or adamasin nga? Manual, sir. Adamasin ko ngam na ipadalak ta Pilipinas. Isang manual ko sa sarat. Manual. So talagang minamasa mo by hand. Bon, sir. Okay. Adda ka tulungam nga mangupubra iti deto, adda ka dito balayo? Sir, may sak lang. May sak yung nagtibalay ko, sir. Ada lang okay. taod yung nagtibalay ko no Friday night. Okay. Okay, so ano na, Dijay? Okay, is there any ada schedule? Kasla ko Monday, kasto yung klase titinapa ay nga Sunday, kasto the next Sunday, kasjay. May Anati pasaray no anati bagada, sir, tadam order no kaya ko ti pandesal ko nada, isigarameda kita pandesal, sir. No kaya ko Spanish ko nada, yarameda mo iso da Spanish bread. Oh, yeah. Okay. Yeah. Okay. So Ruby, ditoy problema ti Bakers Association na gapoy tingina ti arena, ngina ti asukar, ken sabsabali pa nga ingrediente or laok ti panagaramid ti tinapay. What about dita Korea? Anong mariknam kada ito nga us-usarem nga pang timpla or pang laok kada ito nga araramidem nga tinapay no presyo ti pagsasalitaan, Ruby? No dito sir ka taham nga problema, sir, ta dito nga min ado ti sale. Kasla ko maday ti kanginaan nga arena ti strong flour 3,300 Korean money, sir, 3,800 per kilo. Nga ay nagitay dadakkel nga grocery. Kasla ko makupang agi-deliver da, sir. 10 packs nga sa 1 kilo is 19,400 lang. So almost 2. So makasave back ti almost 1,500. So mga problema, sir. Tapos dagiti gagayem ko nga daduma ikikanda mo ti asukar nga free. So ikamo latay soda no kat tinapayan, sir, no agarami daktibiko kasi ay ikamo ti soda. Dito di da makarkaraman una ti kakasta, sir, no dagiti kwa Philippine product. Isik ikamo latay soda kas lakin ni amok inikandak ti 5 kilos nga sugar. Okay. Free. So hanggang gatangan nun, sir. Oh, yeah. Okay. So so awan di dahil hanak sa ti Pilipinas, the shortage ti asukar dito sir ado dito ang problema. What about flour? Dito arena, okay lang? Okay lang, sir, awan mo ti problema dito .
Ano dito arena ta? Yung katulad din dito sa Pilipinas? Jak amo sir tati ay at the plain flour at the all-purpose DJ strong flour. Okay. So- Okay. So parang na-master mo na. Ano tinang nangudyok keng ka tapno sirkem ti kastoy at dati ka din ya talagang habim or paboritom ti agbe-bake even ni dada ka pilot ti Pilipinas or before nga napangka ti abroad Ruby? Idi adda je Hong Kong sir ti amok idi ko Austrian. No adda bisita mi idi ko sir agpabake ti cake. Basta adda ko mi cake isa di ti damo nga nang rugrugyan napadasak ti nagbake je Hong Kong. Nga naitugot ko pa ito ti recipe kitoy iti Korea. Tapos Okay. iti adda kito yun sir. Awan lata kanyak sir no lang kaya ko agaramid kasi agaramid laeng. Jaka mo ta kada ito nga year. Kas lang nakuha nga agaramid ti tintinapay sir. Tapos so ilalako kon. Siguro makuan na mo siguro no DJ makala maibo sa amin jay lakok. Siyempre maayatan na mo nga mangkikita no ko jay nagjay ko ako. Ganan siya. Kon iso. Okay. Yung gamit mo, yung pag-bake mo, LPG, electric? Haan sir, gas. Ngam amam amin dito sir kahang kwa kas lang kuryente ti kwa maridreading ti gas ito sir. Yung gas. Oo, gas. Okay. Okay, so di kita gamit mo talaga ginatang mo, inranta mo nya gamit para ka dita nga trabaho. Sir, adda dating nga oven ko idi sir ng basit lang nga inted ti amok idi nagpurgot da. Iso susarat ngam idi damdamagan ni amok kanyak sir no. Oh, how's your day off? Sabi niya gano'n, sir. So, ibagbaga nga nagarami na tinapay. Mbasi lang di oven ko. Punaking ko na. Sinurprise na, sir, ini ka nakti 60 liter nga oven nga dakkel. Okay. Sir, inigaluan na. Talaga nga kinarir mo, parang karir mo na yan na aging gana kadigituyen na Ruby. Sir, iso aramid akong tuwing Saturday. Tapos hindi naramanan ni Amok, karayo mo nadaduma sir kat sometimes twice nagparamid kanyak ti hupiyakin tinapay. Okay. So mabalin maamuan na kasano ti kadakkel ti kita kadeti na strike mo or aramidem nga panagaramid ti tinapay. Sir, saan nga pa sa nga pata, sir? Okay. Basit lang, sir. No, daduma makalako mo ti 200, 190 kasjay. Okay. Equivalent of more than 5,000 sa Pilipinas to every Sunday. Yun net mo na yan, more than 5,000 Philippine money, net. Sir, Okay. Uno daduma 8 kasjay. Oh, yeah. So, that is, so additional income, aside ka dito pagsweldoam ka ni Amom, adapi dito nga trabaho. So, dito, kasla planong pay, tapno adadapay nga dumuras dito nga nagbalinen nga, nayo na pa mastercam, o rin adda ka dito balas yung tao, Ruby? Yak pa nagawid ako siguro sir. So dito siguro master ko nga business ko. Mano nga tawin mo iti balasyo tao ita South Korea mano nga tawin mo tan? Sir, 17 years sir tapos di Hong Kong kat 11. Oh, so almost 38 years na nga adda ka iti balasyo tao Sir. Okay, yung mga anak mo, family mo andito sa adda DJ Marcos? Subli na dyan Hong Kong, sir. May sa anak ko. Okay. What about ni Mister? Sir. Okay. Siguro. Sir, adda sa Bali. Adda sa Bali mon. Ganon? Adda sa Bali, nag-separate kami, sir. Okay. Sorry for that, Okay, so kada gitoy, tata, madamat preparasyon mon, manen, para tunubigat.
Un, sir. Okay. Ruby, thank you very much. Itintad mo akong daway. Iti programa tiyo, Damdamag ni Berto, manipod ti NR Online. Kahit mo nga kablaawan, di kita taga Marcos, kapamilyam, kakabagyam. Go ahead, Ruby. Kablawak man, dagiti taga Jay Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte, nang nangruna iti Santa Monica family. Ken kastamat dagiti dumdumngek iti programa ni Sir Robert. Sabi ko mata suportaran yung motisona. Thank you. Thank you so much, sir. Iti pa nang interview mo kanyak ore medyo nervyosak, sir. First time ko, sir. First time ko. Okay. So, thank you so much, sir. Okay, thank you. Sabi God ito, bless. maramanan God bless you all. minto, deti hupya, into no sumangpet ka dito Pilipinas. Ruby, ano? One, sir. Okay. Maraming One salamat, Ruby Okay. Ballesteros, Santa Monica, Manibo na po yung South Korea. Thank you so much, sir. God bless. Nervyos ako. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan, kariri branches ti King Galitos, Fourth State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat lang mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ng napigsada. Nagurigor, andamit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Hindi pa nagpipinadama. Kita nyo apo no, talagang adda pa ng yalikagum mo. Gagayim kayong kabsat. Mamano, di kita kaslakin ni Ruby. Adda lang ro din apo di pagtrabahuan na. But inusar na pa DJ off na, day off na. 2 days your day off na, Saturday and Sunday. Natao na po nga Sunday, mapan DJ Church nga kunana. Then Saturday, i-prepare na di kita ilutuin na para iti
para iti kabigatan na. So tignan nyo yung kita from 5,000 to 8,000 pesos gigigim ken kamsat. So additional nga income na dijay. Kitam no re adakat sa bali nga nasyon dumakit handa masango siguro oras-oras lang kung talagang adati tiyempo mabalin nga usarem DJ para iti nasaong pagkakitaan niya sa bali. Kita nyo ket na na estudyar na DJ talento na apo iti pa nag-bake panagaramid ka dagito nga tinapay. Amuyo ado digite the best friend ko idi high school kami adati adati bakery da gagiyim ken kamsat mapapang kami di agumuma kami at tinakadado nga tinapay nakadado nga ori yung mga digiti nakasamsam it maki nga ipanda di unig na palaman na yung mga kinakain namin no saan ije pag anda ije pag orno ko na dan di agiluto kami ti manok kada daan namin sukit kita ente apo digiti Wedang so ngarod niya amo kita nga yung karigatan niya parte na dita yung pagmasa di pa nang masam apo iti biyang ti DJ Arena ni Ruby ket mano-mano parang dito rin yung mga digiti makikita kidi kakasjay ka DJ friend ko nga damit ita ni DJ Canada gagayem kay kabsat ni Mr. John Baptista nga taga barangay 42 Apaya classmate ko idi the bakery da gagayem ken kamsat pagaramidan damit iti tinapay and sabsabali pa kaslamit ken ni Ruby ngem ni Ruby aket DJ Abruden gagayem ken kamsat so yung supply para ka diti palaman diti marami na palaman especially sugar diti arena awan ti problema kano apo ijay South Korea saan niya kasla dito nga agkurkurang lang aro din apo ti arena nangina agkurkurang pay apo ti asukar digiti mo na abulan ada deti panawagan apo digiti Bakers Association nga mabalin nga ingato naman na apo ti presyo digiti produkto na especially yung pandesal together with Pinoy Tasty no kanari bread kabsat king gagiyem gapo pay laing apo iti kangina ti usarenda apo nga ingrediente especially flour wenno harina and at the same time digiti yung jaka mo no masursurot pa laing yung pandesal salt bread asin dapat but ada digiti madamdamag ko jaka na nadamag ken ni Ruby ada digiti madamdamag ko nga instead of asin parang nilalagyan na rin nila ng sugar para manamis-namis gigiyim keng kamsat yung yung pandesal is yan Spanish deta ngem nga kahit nasa wen salt bread gigiyim ken kakabsat so dijay adan sa digdi agus usar ti sugar ren tapno medyo tumami sumamit pay DJ pandesal gigiyim ken kakabsat nga so ijay awan ti parikot no supply adu pay libre gaputa gitid gagayem katrabaho amo na iti usarin na especially sugar gagayem ken kakabsat. Okay, agyaman tayo po kadito sumaganad. TMT Construction Company, manipod di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaeng ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much keng ka Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii, Mrs. Lydia Raquel and Gigi Raquel Turner, manipod di Maui, Hawaii, ni Mr. Henry Afaga, manipod di Pennsylvania, ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin North Courier Service, nga iti Balintawag Street, dito Ciudad Tilawag. Para ka digiti kayo yung apong ipatulod, ipawit ka digiti ay kapamilyayo, kakabagyan nyo, inugagayem nyo, iti Metro Manila, Baguio City, Probinsya ti Cagayan ken Isabela, mapanipan digiti apawit, iti Pugad Lawin North Courier Service, nga masarakan, iti Balintawak Street, dito Ciudad Tilawag. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, manipo dito Iba Beach, Hawaii. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas la unay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitoy stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitoy itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at imet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag nasalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbala yung mga ramig kay ti temporaryo ang paglinungan da. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo agraira manen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digitoy nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter 3 nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat lang mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ng napigsadahan nagurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibo ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.